أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل علينا الرحمة والبركات. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الحشر والدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. إني آمنت بربكم فاسمعون. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني وأعطنا محبتك ورحمتك وعنايتك، آمين. ثم أما بعد. Alhamdulillah, muslimin muslimat, sedang menonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mari-mari samolah bersamo-samo kito mari merafakkan setinggi-tinggi raso syukur kito kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ya, dengan limpoh kurnia dari Allah, taufik, hidayah, inayah, as-sakinah, Allah masih lagi beri ketetapan kepado kito di dalam iman dan Islam. Allah masih lagi menyempurnakan kesihatan wal afiah, sihat wal afiah tubuh badan kito. Allah masih lagi mengekali beberapa nikmat yang kalu kito nak hitung tak habih. Mace-mace nikmat Allah beri pado kito. إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Kalu mu nak hitung nikmat Allah bagi kepado kamu, oh, tak habih nak hitung. Tak kuaso kamu nak dapat nak menghitungkan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat yang Allah bagi kepado kito, oh, begitu banyok nikmat ado kito, nikmat pado kekale, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat buleh make minum, nikmat kito sihat, Allah bile tak habih. Apo kiamat nak bile nikmat Allah Taala tak selesai, tak cuk. Ha, kecek bahaso mudo-mudo. Alhamdulillah. Penonton-penonton yang bersamo dengan kito pado peringkat awal lebih kure 80 ore lebih-lebih hampir ni, bersamo-samolah kito male ni berado di waktu ataupun semaso yang kito ado male ni, male yang istimewo agaknyo. Istimewo kito bersamo dengan Maulana kito. Deh, semogo-mogo dapat kito ambik manfaat, buleh kito dapat ambik ilmu sepatah duo, muzakarah di dale bab agamo, insya-Allah dapat kito buleh ambik kesempate ni, buleh kito bersamo dengarkan perkaro-perkaro agamo. Semogo-mogo keberadae kito bersamo di dale majlis yang samo male ni, insya-Allah, Allah bagi keberkate, Allah bagi pado kito ni inayah, pertolongan, hidayah, penapok ke kito. Nampok kito kepado jale yang baik. Alhamdulillah. Yang mano pado samo dengan kito pado awal-awal ni, samo-samo kito kongsilah dulu deh. Samo taro kito tunggu Maulana kito bersamo dengan kito ni, kito kongsi dulu. Share dulu, share perkaro-perkaro yang baik ni. Semogo-mogo dapat maklumat kepado ore-ore hok tak tahu lagi ni. Ore hok tak tahu lagi, ore hok duk kok luar lagi, deh, tak bersamo lagi dengan kito buleh dapat maklumat. Buleh tahu. Semogo-mogo hok tak tahu lagi tu buleh bersamo dengan kito. Ataupun ore hok kito kato kito share ni, deh, ore hok mano tengok dengan sebab kito share beberapo ore, berapo ramai mano. Deh, semuo hok demo tengok tu dapat manfaat kepado kito. Semuo tu buleh pahalo, buleh kebajike dan menambahkan kebaike untuk kito belako. Alhamdulillah, yang mano kito mano masuk bersamo pado peringkat awal ni deh, kongsi-kongsilah. Semogo-mogo kito buleh bersamo ambik sepatah duo kalam daripado Maulana kito ni. Deh, pengajare-pengajare, ibrah dan pemikire, semuolah hok kito buleh ambik semuo. Semoga-moga kita boleh bersama. Kita boleh bersama deh. Ni duk tunggu kemungkine lah ado sikit, line kure sempurno deh, line kure sempurno Maulana kito masuk doh sak ni pah tu tubik lagi. Kemungkine ado sedikit line tu. Kerano laning di tepak Maulana kito duduk tu uje sikit. Bilo uje tu menyebabkan line tu jadi kure deh. Line jadi tok rok, jadi kure. Semoga-moga dio duk ejah deh. Dio duk ejah, dio duk wak wi jadi kuak sikit ke lagu mano buleh kito bersamo lani. Alhamdulillah, pado peringkat awal ni kito nok royaknyo kato kito nok akan bicaro male ni tentang dengan hijratur Rasul. Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang penuh dale hijrah Rasul tu dengan mace-mace pengajare. Mace-mace iktibar. Apo yang kito buleh ambik pengajare di dale hijrah Nabi, hijrah Rasul, insya-Allah akan diulah, akan diberi pengajare daripado Maulana kito bersamo tadi, insya-Allah. Lalu tu sekare ni sementaro kito tunggu Maulana, kito dengar dulu sepatah ayat daripado ayat Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala berfirman, "Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah, ulaika yarjuna rahmatallah, wallahu ghafurur rahim." Sesungguhnya ore-ore yang beriman, ore yang berhijrah, berjihad di jalan Allah, itulah mereka yang mengharapkan rahmat Allah. Dan sesungguhnya Allah Taala Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Nah, itu pengajare kito buleh ambik daripado firman Allah Subhanahu wa Taala tentang dengan hijrah. Hijrah makno perubahe. Berubah, kalu kiro pado lurah asal, berubah daripado satu tepak kepado satu tepak. Tapi ulama sedang membahaskan tentang dengan hijrah, tidok makno kato berubah daripado tepak ke tepak yang lain sajo. Bahkan termasuklah jugo berubah sikap hidup kito daripado dulu kito tok ambik berat dale bab agamo, dulu kito tok ambik berat dale bab amale, sekare ni kito ambik berat dale bab agamo, dale bab kito merubahkan diri kito kepado arah yang baik. Alhamdulillah, Maulana kito bersamo doh dengan kito. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Maulana. Apo khabar? Bunyi dok soro ni? Bunyi dok soro Maulana, apo khabar weh? Assalamualaikum. Soro tok mari kali tu. Soro nyato ke dok eh? Bunyi nyato ke dok soro ni? Tok bunyi soro doh. Ni soro kito, soro Maulana kito bunyi ni. Kito bunyi soro Maulana. Deh. Buleh jadi soro tok sapa tu. Deh. Soro tok masuk tu. Ado sikit masalah dari segi masalah soro ado pulok doh. Deh, alhamdulillah, tu kemungkine admin sebelah dio duk ejah tu. Admin sebelah dio duk ejah. Bunyi dok, bunyi dok soro tu? Eh? Bukanlah yo duk ejah cari tu deh. Alhamdulillah, alhamdulillah, kito buleh bersamo, ado sikit masalah deh, line tu kure kuat mano. Menyebabkan soro pun ado masalah sikit, tok masuk lagi soro tu. Gambar mari doh. Deh. Gambar mari doh. Lagu mano katik sedaro-sedaro kito yang bersamo dengan kito male ni deh, soro nyato ke dok ni, hok ambo sendiri pun namo ke duk cek hok Maulana kato soro tok nyato, hok kito sendiri pun tok nyato jugo. Soro nyato ke dok ni, hok bersamo dengan kito lebih kure dale 180 ore ni. Deh, nyato ke dok soro? Di Katong huje turun jugo, ustaz ชัดเจน ชัดเจน. Dengar, kito tok dengar kato. Mano, mano, cubo beri penjelase sikit penonton-penonton kito. Soro tu nyato molek ke dok? Deh, soro nyato molek ke dok? Nah, ni ado masalah sikit dari segi apo ni, สัญญาณ. Line tu, line kure kuat. Dengan sebab uje turun lebat sikit tadi. Ado royak kato ค้าง ni pulok doh. เสียง Maulana ไม่ได้ยิน. Tok bunyi soro. Deh. Deh, cubo cutera kito ejah sikit supayo Maulana tubik, pah tu masuk semula kalu-kalu nok. Deh, kalu-kalu nok mari soro deh. Cu tubik masuk semula. Bunyi molek tu soro tu. Mungkin lah dengan sebab line tu lah, line. สัญญาณ สัญญาณ kure ragoh mano. Buke sekada kato ore dok kure gagoh, สัญญาณ pun tok rok jugok lah ni. Ha, menyebabkan line kito ataupun live kok yang kito buat male ni tidok mano terlaca deh. Ado sedikit masalah oleh kerano ado uje tu lah. Deh, lalu tu kito hubung dah dale pengajare kito sementaro kito menunggukan Maulana kito masuk sekali lagi. Alhamdulillah, sedaro-sedari yang kito nok buat forum male ini tentang dengan Ma'al Hijrah, supayo kito buleh bincang, kito buleh ambik pengajare di dale hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, buleh ambik pengajare gapo banyok kalu nok kiro pengajare. Waktu mengikut ulase lah. Ore ni dio tilik di segi ni, dio buleh ulah di segi tu, ambik pengajare di segi tu. Ore ni, ore yang tilik, ha, mengikut tilik lah. Ore tilik di segi mujahadahnyo Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Bersungguhnyo untuk nok bawok agamo kepado kito ni. Nok bawok agamo Isle sapa kepado umat akhir zame ni. Jauh tingga kapung, tingga halame, tingga negeri adik-beradik. Tingga sahabat handai, tingga tepak lahe, tepak tupoh daroh. Tingga gi duk di Madinoh. Ha, gi betapok di Madinoh. Walahal Tuhe kuaso. Neh, Tuhe kuaso nok hancurkan musyrikin-musyrikin Mekoh sekaliguh yo. Sekelik matonyo. Tapi oleh kerano ini ore panggil sunnatullah. Deh, jale ni Allah Subhanahu wa Taala, waktu mano Tuhe ni kasih kepado hambo dio. Allah saye kepado hambo dio mace mano Nabi Rasul ni, Allah akan uji. Uji dengan susoh, uji dengan payoh. Sebab nok meningkatkan lagi pahalo amale di sisi dio. Nok meninggikan lagi martabat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Nah, mungkinlah kito tunggu setare-setare. Ha, tunggu line daripado Maulana kito, ha, mungkinlah ado sikit, ijah-ijah sikit. Ha, ni tengok sedaro kito yang bersamo dengan kito male ni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mano beri sale di dale ruangan komen ni, daripado serato-rato tepak ni. Daripado serato-rato tepak. Aduh. Tengok ni. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Samo-samo, samo-samo. Yang mano bagi salam di dale ruangan ni, ha, ruangan komen ni bersamo-samo. Daripado serato-rato tepak. Ha, Banggu Pane pun bersamo jugok dengan kito male ni deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah jadi memohon maaf banyok-banyok deh sekironyo sedaro-sedari kito, penonton-penonton kito yang duk nunggu-nunggu nok bersamo dengan Maulana kito male ni. Deh, ado sedikit masalah di segi line. Sekare lo ni admin tengoh duk ijah doh. Tadi test doh tadi tu pun. Test doh lah nok buat ni, belum pado nok masuk dale bicaro, nok buat live ni. Kito test doh lah, kecek doh lah lebih kure. Neh, ado lekak sikit-sikit yo, takdok banyok. Ha, ni lekak lasung ni, tok bunyi soro lasung, lagu mano tok tahu lah. Ha, kato lekak, line lekak di Malaysia ni. Sedaro kito daripado Malaysia bersamo jugok dengan kito male ni. Ado kato line lekak. Yo, yo, sekare lo ni duk tengoh ijah doh. Adopun hok ambo duk kecek ni lekak dok ni? Hok sayo duk kecek ni. Ado terlekak dok? Ha, deh. Ado terlekak dok? Ha, ado kato huje turun. Huje turun menyebabkan, deh. Ha, mungkinlah dengan sebab huje tu mengganggukan udaro-udaro, jadi line tu tok rok. Ha, kito tera tadi tu takdok apo. Buleh tebai, buleh duk. Ha, ni takdok teruh. Ni kato hok soro kito jelah molek deh. Soro hok kito duk kecek sekare lo ni jelah molek, cumo kito duk tunggu-tunggu Maulana sekat. Ha, sementaro dio duk ijah. Deh. Ha, dio duk ijah supayo dio buleh masuk semula. Dan kito buleh bersamo dengan dio. Insya-Allah, insya-Allah. Sedaro kito hok sedang menonton sekare lo ni, pakat-pakat kito berdoa lah. Semoga Allah Taala wi kemudahe majlis kito male ni, wi terlaca lah. Wi tidak ado masalah gapo deh. Ha, ni kato di Sungai Padi เสียงชัดเจน. Neh, ha, di Sungai Padi. Ha, kato hok lain kato okey belako soro. Ha, cumo kito tunggu Maulana kito start. Samo-samo taro dio nok bersamo dengan kito deh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi, sementaro kito tunggu Maulana ni, ha, kito dengar sikit pengajare daripado kito nok ambik kisoh Nabi kito sallallahu alaihi wasallam hijrah daripado Mekoh nok gi ke Madinoh ni, apo yang kito buleh ambik pengajare di situ. Termasuklah situ pengajare ialah Allah Taala nok beri kepado Nabi kito supayo kuaso. Ha, kuaso. Waktu duk di Mekoh, dio wak nyanyo oleh demo ni, maklumat ni kito dapat tahu doh walaupun tok denge secaro haluh pun, neh, denge secaro ore panggil secaro laik pun kito tahu gak doh lah lebih kure kato Nabi kito waktu duk Mekoh, bawok agamo tu denge susoh. Denge sembunyi, tepuk pitu gi umoh demo ni, tepuk pitu gi umoh kawe tu. Bilo ditahu oleh musyrikin-musyrikin Mekoh, nyo stop, boikot. Neh, cumo ore nok buat Nabi betul-betul benar tu waktu itu tok leh buat. Kerano duk terlekat denge sepok daro Nabi kito Abu Talib. Kerano Abu Talib ni ore ado kenamoe jugolah. Termasuk lapih ore tok-tok jugok dale Mekoh waktu tu. Jadi demo nok buat lebih kure terhadap Nabi kito sallallahu alaihi wasallam duk lekat di datuk tu. Datuk Abu Talib. Nok wak khenat, nok wak nyanyo, nok wak lebih kure demo raso pun ai, datuk tu ado, jange duk tebai main. Pah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, Nabi kito ni yo bako Quraisy. Bilo bako Quraisy, ore tok berani nok kaca. Kerano gapo? Kerano walau walah mano Nabi kito wak ugamo pese mano pun, tapi bilo sebut kato wak khenat kepado ore bako Quraisy, semuo anok beranok Quraisy akan hambak, akan tinok balah. Neh, walaupun ore buat khenat tu masuk dale lube bewok, yo cari ci temu. Ha, gitu. Pese tu. Ore pese apo ore panggil kato ore hok keturune Quraisy ni tok leh wak khenat anok beranok dio, dio akan tinok balah. Gitulah ore musyrikin Mekoh di waktu tu, dio nok wak khenat Nabi kito betul benar tu denge secaro kasa-kasa tu tok wani. Pok sekadar pegang tahi uto tu kito duk biaso dengar doh dok. Ambik belule gi selimut atah Nabi sallallahu alaihi wasallam tengoh duk semaye. Ha, gitu. Kadar-kadar tu. Apo adopun nok katok, nok sepak, nok gapo demo tok berani. Neh, sebab apo? Sebab duk terlekat denge sepok daro Nabi kito Abu Talib. Duk lekat denge pok daro Nabi kito. Tapi nok royak kato walau bagaimano pun ujie Allah Subhanahu Wa Taala, Allah matikan Abu Talib. Ha, mati Abu Talib. Mati Siti Khadijah. Hok Nabi sallallahu alaihi wasallam duk tupe di segi harto. Kerano waktu mano Nabi kito duk Mekoh, neh, harto bendo. Harto ni duk guno wak dakwah agamo. Ha, bowok agamo ni keno guno harto. Ha, ni nok royak kato kito nok hijroh-hijroh ni buke sekadar bersungguh sajo dok. Buke kato aku bersungguh doh, aku bercakak-cakak doh. Bahke terkade-kade kito keno hijroh tu, keno tukar ataupun kito keno, ore panggil kato, kito keno gerbekan. Kito keno gerbe. Gerbe gapo? Gerbekan jiwo kito dan gerbekan harto bendo kito. Alhamdulillah. Maulana, bunyi dok soro kito ni? Alhamdulillah. Jadi Alhamdulillah. Tak apo, tak apo, tak apo. Minta maaf. Tak apo, tak apo, tak apo. Sedaro maro kito yang bersamo denge kito male ni, yo pehe-pehe kato betul le denge huje, betul le denge gapo ati. Alhamdulillah kito duk heret gak doh lah lebih kure. Ha, ni bersamo denge Maulana kito bersamo doh. Deh, lalu tu kito pakai gini doh lah. Deh, kito pakai kato lebih kure male ni nok beri pado Maulana kito kupas. Kito buleh ambik pengajare dale hijroh Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyok pengajare. Kalu nok ambik di pengajare di segi strategi, buleh. Di segi politik, buleh. Di segi susune, buleh. Jadi male ni nok suruh Maulana beri sikit penjelase, sebut tentang denge cerito-cerito hijroh Nabi ni, dale panggil dale sudut kecintaan kito terhadap agamo, terhadap Allah, terhadap Rasul, terhadap sahabat handai, semuo tu ado sakut denge bab cinto kasih mesero. Lalu tu ambo nok seroh lah kepado Maulana kito beri penjelase ataupun kito panggil kato beri huraian tentang hijroh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkait denge cinto kasih mesero di antaro kito satu samo lain. Dipersilakan Maulana kito, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah dan juga terima kasih kepada Ayoh Mai kita yang mana bagi masa peluang, bagi kesempatan, mana masa peluang untuk saya boleh mari muzakarah, mari buat perjumpaan lah dengan FC hok Ayoh Mai ni. Dengan Ayoh Mai sendiri pun. Jak putus apa ni, tak ada apo ni, tak ado ceramoh, tak ado apo ni. Jadi putuh jugo lamo doh lah. Denge Ayoh Mai sendiri pun tak ado jupo ni yo. Mari buleh jupo dale live. Sebab Ayoh Mai duk royak, duk cerito tadi lah, duk tera sakni tu dale pukul 7 lebih-lebih, pukul 8. Alhamdulillah tak ado masalah gapo. Tapi sakni buat tera tubik star ni, jadi putuh sepengoh net jadi ล่ม. Tak naik คลื่น. Biasolah sayo tak ado pakai net rumoh. Sayo pakai net apo ni, net โทรศัพท์ yo lah. Tak apolah, bagaimanopun semato-mato apo ni kerano Allah lah. Semuo sayo duk kecek semuo setiap berlaku gapo sajo Allah Taala kehendok. Bersyukur pado Allah, alhamdulillah. Denge kehendok Allah jugo, Allah Taala wi kemudahe. Jadi yang mano Ayoh Mai duk sebut ni, kito masuk dale tajuk kito lah deh. Duk dale sambut tahun baru lagi lah kito, beberapo hari lepah, beberapo male lepah ni. Apo ni, Babo Soh kito, Ustaz Babo Karim kito, duk mari muzakarah. Male ni Allah Taala bagi peluwe maso bagi sayo. Kito nok sambung lagi lah cerito-cerito yang mano kaite denge tahun baru kito ni. Patutlah kito buat muzakarah. Kalu hok lepah doh dulu-dulu ni, kito duk ceramoh ke kapung-kapung, ado setiap tahun masalah, apo ni, maal hijrah, sambut tahun baru kito. Tahun ni jadi masalah sikit. Alhamdulillah denge kemajuan ni, denge fikir daripado Ayoh Mai, ado setiap male duk berjale jugolah walau bagaimanopun. Jadi, yang mano Ayoh Mai doh sebut tadi hijrah, tajuk dio mano hijrah, keceritaan yang maksud, yang mano Allah Subhanahu Wa Taala, apo ni, peretoh kepado Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam supayo hijrah ni, dio kaite sakut paut denge umat. Bagi faedah pado umat. Dan maksud Nabi hijrah jugo kito keno pehe mulo-mulo sekali. Apokoh makno hijrah? Hijrah ni makno pindoh. Pindoh kepado satu tepak kepado satu tepak. Sebab kito duk hijrah, kito duk panggil hari ni ke. Kito nok hijrah sano, hijrah sini. Tapi male ni kito mari buat muzakarah tente hijrah Nabi ni. Dio maksud molek lah denge tajuk hok mano Ayoh Mai duk sebut tu, tente keceritaan hijrah Nabi denge perintah Allah Nabi buat, buke denge fikroh denge sendiri. Setiap perbuate Nabi tu meme daripado Allah, Allah perintah. Maksud mano kaite denge kito, molek lah Ayoh Mai sebut kato, hijrah cerito, Allah hata Nabi mari ni supayo kasih saye, supayo rahmat untuk umat, bahke untuk seluruh dale dunio ini. Lebih-lebih lagi manusio. Lepah tu tente hijrah Nabi tu nok bagi kasih saye kepado manusio. Denge caro Nabi hijrah. Dale tu ado perubahe mace-mace. Hok maksud pertamo, hok sayo nok sebut di sini makno cerito kasih saye tadi. Sebenarnyo, kalu tak maksud kasih saye, kalu Nabi tak hijrah, tak ado gapo, tak timbul kesusahe gapo. Denge hijrah Nabi timbul berbagai-bagai pengereban ni. Mace-mace pengereban ni, mace-mace kesusahe. Maksud satu yang ado dale hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, cinto. Cinto pado umat. Sebab tu ulama mengatakan hijrah Nabi ni untuk nok tukar denge saye kepado umat ini, sebab umat ini seterusnyo, jok zame Nabi sallallahu alaihi wasallam hinggo sampai kiamat, dikatakan umat. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam supayo nok wi selamatkan umat, itulah hijrah dio. Kito napok kato Nabi hijrah tu jago diri. Dan kaite denge hijrah Nabi tu ado masalah lah. Denge dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, denge usaho agamo, denge duk fikir umat, denge duk usaho agamo kepado umat tu, timbul letenge, timbul apo ni, sekate daripado kaum Quraisy maso tu. Semato-mato untuk nok jago diri dio, tak payoh. Kalu Nabi nok selamat diri, Nabi berhenti. Tak keno duk buat, tak keno duk bimbe ke umat, tak keno duk kace atah maksud hok Nabi duk gerok tu. Tak keno hijroh sebab sambute ore Mekoh tu come. Tigo perkaro ore Mekoh tawa pado Nabi. Kalu Nabi sanggup tigo perkaro ni, tak keno hijroh. Sebab tu sayo kato hijroh Nabi meme demi untuk umat. Kalu untuk diri tak keno hijroh. Duduk sajo di Mekoh, gapo taware bagi daripado kafir Quraisy? Pangkak. Mugo napok Nabi duk usaho sangat, nok gapo eh? Nok pangkak ko? Ke nok harto, nok kekayae, atau ke nok wanito, nok ke ore tino? Seolah terpikir maso tu ore-ore hok ado ore panggil amna, ore ado kekuasae lah. Yo nok tu, yo nok kemasyhure, nok jadi pangkak, jadi besar kawase tu. Nok wi kayo, duk usaho menego, usaho gapo maso jahiliah. Mace-mace, nok kayo, nok kedebe, nok milik wanito. Fikir, fikroh mari daripado puok Quraisy. Muhammad duk kace sangat nok ke gapo? Lalu tulah, maso tu Abu Talib ado lagi. Pok sedaro dio. Nok masuk rapak denge Nabi kito tok leh. Hata lapore, ore panggil kecek pe taware kepado pok sedaro dio Abu Talib. Kato tulung tanyolah anok sedaro mu ni. Gapo yang dio nok? Ha, ni sayo kato maksud Nabi buke pangkak. Buke harto bendo. Buke wanito. Tapi maksud Nabi nok bawo umat. Tak kiro Quraisy ko, Arab ko, Ajam ko, adik-beradik ko, hok tak lahir lagi ko, umat. Ha, tu cinto, maksud hijroh sayo kato cinto. Kalu sekadar nok jago sendiri, tak apo, tak soh hijroh, tak apo, kito beragamo, buleh semaye, buleh gapo. Jago diri untuk nok selamat diri, selamat. Tapi Nabi cinto kepado umat. Sebab janji Allah untuk nok selamatkan ini umat, setiap lapise manusio hanyo agamo. Ha tu Nabi hijroh untuk agamo. Kerano nok wi agamo masuk dale kehidupe umat. Hok kito duk panggil sokmo, ore panggil tukar. Nok tukar kehidupe umat di zame tu, panggil sahabat ataupun Quraisy, kehidupe yang mano tak bertuhe. Buke tak dok Tuhe langsung puok ni. Tamak kato kalu dio bersupoh, dio gapo, dio bersupoh demi Rabbul Kaabah. Dio kait denge Al-Lata wal Uzza tu dio kait yo. Mitok tulung, tapi dio ado Allah, dio tunjuk langit, Rabbul Kaabah. Dio supoh, dio kasam. Sebab tu Nabi hijroh ni nok baiki puok ni, nok baiki hati semuo manusio, kait denge umat ni. Nok tukar syirik wi jadi yakin. Tu hijroh Nabi. Syirik syarikat yang ado dale Mekoh ni, mace mano nok wi jadi yakin? Nok tukar kehidupe duk dale dolalah, duk dale kegelape, nok wi jadi caro Allah kene. Makno caro Nabi lah. Ore panggil dolalah bid'ah ni kepado sunnah. Perbuate Nabi tu sebagai sunnah. Ha, nok tukar bid'ah dolalah kepado sunnah. Denge ore Quraisy, Arab maso tu dan seluruh umat, takut galik dale dunio yang samo taro yang Allah Taala hata ni, takut tak selamat, takut galik. Nabi nok tukar umat ni mace mano duk dale dunio samo taro, wi jadi maksud akhirat. Sebab tu tigo perkaro Nabi hijroh, tukar umat, tukar syirik kepado yakin, tukar bid'ah kepado sunnah, tukar dunio ni jadi maksud akhirat. Nabi tak dok suruh tinggal, Nabi tak dok suruh berhenti kerjo, Nabi tak dok. Hijroh denge kasih saye betul-betul pado umat. Walaupun diri mereko, diri Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri dale keadae susoh. Sebenar sayo duk royak doh kato kalu tak hijroh, meme duk Mekoh. Hebat ore bercaro, ore nok wi belako. Tapi untuk nok jago di agamo, untuk nok menyampaikan agamo kepado seluruh umat, terpakso Nabi hijroh denge perintah Allah. Sebab tu, hok ayoh mai tok tajuk kato hijroh denge kasih saye. Hok ni meme benar. Sebab rahmatul lil alamin. Sifat Nabi tu rahmat doh. Gapo rahmat? Rahim, kasih saye doh. Kasih saye demi untuk umat sapa kiamat. Itulah denge hijroh Nabi, maksud pertamo tok tu kasih nok wi sapa kepado umat ni agamo yang sempurno. Dan nok tukar, maksud Nabi buke nok tinggal Mekoh. Sebab tu ado kisoh Fatah Mekoh ke. Tapi tinggal tu untuk nok gapo? Hijroh. Untuk nok panggil ตั้งหลัก. Ha. Gi buat betul ke wi ado kekuate semula, lepah tu Nabi kelik kembali semula. Ore panggil hijroh untuk nok jagokan agamo. Demi untuk umat ini. Sebab tu alhamdulillah lah sayo raso gembiro, raso mujur lah. Walaupun dale วิกฤต, dale keadae gini sekalipun, Ayoh Mai ado fikir buat, dok raso tahun ni tak dok dengar lah budok-budok baru. Tak dok dengar lah masalah hijrah Nabi, tak dok gapo, tapi alhamdulillah ado jugok. Kaite hari ni pulok beberapo hari lepah, buleh tengok budok-budok sayo, ore panggil suasano, suasano buleh tengok. Dulu tak begitu sangat. Lah ni pun tengok budok-budok beberapo hari lepah gapo ore dok panggil kemare yo. Belalah tak menggalakkan ore tak, dale kito tak dok, kito duk dale negeri Cie ke. Ore panggil hari apo ni? Hari Ibu. วันแม่, Hari Ibu. Lepah tu dengar suasano ore duk kecek, dulu tak dok. Dulu sekadar kato, oh, suasano lain lah, suasano lain, ore buke Islam. Dio duk tubik gambar, ore kito ni sokmo tu tapi tak tubik gambar. Maksud sayo kecek ni pehe deh. Buke maksud nak tunjuk gambar, tapi denge kemajue buleh tengok kato, hari ni anak-anak tunjuk kasih sayang kepada ibu. Buke maksud sayo duk รณรงค์ ataupun nak tunjuk, pakak tunjuk, dok. Tapi buleh tengok, dulu tak dok gambar. Walaupun setahun sekali, lebih lagi ore hok duk jauh-jauh nge ibu bapok, kade-kade setahun tak dok tunjuk kasih sayang. Tapi tahun ni buleh tengok ore tunjuk kasih sayang. Ni ma ni kasih sayang hok Nabi nok ni. Sifat Allah kasih sayang. Dan sunnah Nabi hok paling besar sekali kasih sayang. Sebab tu sayo kato hijrah Nabi demi untuk kasih sayang. Nok selamatkan umat ini. Nok jagokan agamo supayo sapa setiap lapise manusio. Kalimah umat tu lah sapa kiamat, manusio mano tak kiro. Ore kayo ko, ore miskin ko, pemimpin ko, rakyat ko, laki-laki ko, perempuan ko. Hijrah Nabi tu untuk nok tunjuk kato caro halat keadae mace mano pun untuk selamatkan agamo ni Nabi hijrah. Sebenarnyo, Nabi hijrah, kito sahabat ambik tarikh hijrah tu, deh, ni tahun ni Muharram. Sebenar Nabi ajar kito untuk nok wi timbul kasih sayang, untuk nok jago agamo ni, hijrah tak leh tinggal. Masalah hijrah ni tak leh tinggal. Denge hijrah lah timbul kasih sayang, denge hijrah lah agamo tersebar, denge hijrah lah buleh jago agamo. Nabi hijrah tu sebagai contoh kepado umat sapa kiamat. Ni hari ni satu kebaike besar yang mano kito dok buleh buat lagi, buat peringate. Walaupun panggil tahun baru, ต้อนรับปีใหม่, tahun sambute tahun baru dale Islam. Ha tu ulama ado baye, ado ceramoh, ado bice seperti mano Ayoh Mai dok buat ni. Budok-budok lapih รุ่น baru, generasi baru buleh terimo. Oh, sebenar kito dulu dok sambut tahun baru, kito buat mace-mace, kito ramai kalu luar negeri ke. Keramaie negeri kito ni tak dok keramaie mano untuk tahun baru dale Islam. Tapi hari ni, pemudo-pemudo kito tengok apo ni, hubunge pemudo ni, ado buat keramaie tahun baru. Hok dulu maso sayo kecik-kecik, sayo ingat keramaie tahun baru ni tak dok napok gi ke agamo. Jadi silap pehe, buke kekurange dari segi kito kecek, kito sebarkan maksud yang sebenar dale tahun baru ni untuk ingat kepado hijrah Nabi, ingat kepado maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hijrah itu. Sallallahu alaihi wasallam. Gambar hari ni napok. Ha, napok ore panggil ชมรม pemudo. Deh, buat ingat maal hijrah, buat suasano kasih sayang. Itulah hari ni Cik buleh nok wi kito semuo ni. Makno ambik padu sikit lah kito duk, walaupun kito duk dale negeri yang mano yo bile tahun baru hari lain, tapi kito sebagai Islam seluruh dunio, dan seluruh dunio yo seretok. Sambute tahun baru kito ni ore panggil maal hijrah. Hari ni jugok kito keno ambik tahu dale hijrah seperti mano tajuk yang mano Ayoh Mai buat ni, kasih sayang. Kito jange lupo hok ni, kasih sayang. Kasih sayang hok Nabi kasih pado umat, Nabi buat mace mano? Walaupun tok de nge zame kito, kito tok de nge Nabi 1400 tahun ke? 1000 tahun lebih kito tok de. Tapi maksud Nabi yang usaho, yang fikir, yo sapa kese sapa kito. Caro-caro hok Nabi usaho sapa pado kito. Deh, hijrah Nabi hari ni kito buleh amal, kito buleh jago, kito buleh iktibar, kito buleh pakai. Ha tu kelebihe tu maksud sayo nok royak kato, kasih sayang Nabi yang cinto, yang gerebeh hari tu, hari ni kito buleh milik agamo, kito buleh gunokan Islam, kito buleh ado Al-Quran, kito buleh ado semaye. Kalu Nabi tinggal hijrah satu yo. Mungkin ini asbab Allah Taala, rancange Allah Taala siap doh. Kalu takdok hijroh, toksoh kato tepak kito sapa agamo. Madinah tok tumbuh agamo. Denge hijroh Nabi. Toksoh kato Madinah, di Mekoh tok sebeno. Sebab le tenge taware mari. Ha, kalu gitu turuk demo tu lah. Demo tawa siak doh kato ambik bendo ni, ambik bendo ni, mu duk sini. Milik taware demo, pah tu duduk tok hijroh. Mekoh pun tok hidup agamo, sekada diri Nabi jadi ibadat duk le guok ke tok kato gapo. Nabi nok ibadat, nok wak gapo tok kato gapo. Le tenge Quraisy sebab Nabi seba ni. Quraisy nok lete sebare Nabi tu lah taware. Nabi tok jong ambik taware tu, terpakso keno hijroh. Wak apo tu? Ghammur Rasul, ore panggil risau Nabi, ความปวดร้าว ของท่านนบี sallallahu alaihi wasallam. Takut kato, kalu milik sekat ni, kalu ambik harto, umak aku gapo nok jadi? Kalu aku ambik pangkak, gapo umak aku sapa kiamat nok jadi? Taro Nabi tok milik pangkak hari ni denge sebab pangkak putus silaturahim. Nabi tok milik harto, tok ambik emah perok. Hari ni banyok mano adik-beradik putus silaturahmi denge sebab harto. Auzubillah. Tok milik denge taware-taware Quraisy tadi. Maha kalu kito kaji betul-betul masalah hijroh Nabi, ghammur Rasul, betul wallahi demi untuk umat. Kasih pado umat. Sebab tu adik-beradik sayo semuo ni, FC Ayoh Mai semuo, hok duk tengok dale live ni, ambiklah kelimoh ni. Maksud Nabi hijroh kasih saye pado umat. Hari ni kito ambik ghammur Rasul, fikir Nabi, risau Nabi. Maksud kasih Nabi pado umat. Hari ni kito berjale atah dasar kasih saye. Kito keno kiro caro atah umat. Sebab Nabi tinggal doh. Hanyo ado caro. Sunnah Nabi duk tinggal hari ni Al-Quran dan sunnah Nabi. Ore panggil Quran hadis, Quran hadis tu lah. Al-Quran, kalamullah, hukum hakam duk dale Al-Quran, hadis, kecek pe Nabi, amale Nabi, sunnah Nabi duk dale tu untuk kito hari ni sapa kiamat. Sebab tu adik-adik, ayoh ibu, pemudo-pemudi semuo, paling kure kito tok setiap hari pun setahun sekali hok ulama sipe taruh maal hijroh kito, kito wak peringate supo hari ni lah. Sebenarnyo nge ibu bapok tu, hari kito nge ibu bapok keno belo, Nabi belo sokmo nge ibu bapok. Ayoh tokde belo nge ibu, hinggo kato Nabi aja kito ni. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam tokde milik ibu selamo, sekada 6 tahun yo duk nge ibu. Tapi Nabi aja denge perkatae mencukupi. Denge alfaz, denge perkatae Nabi tinggal wi kito mencukupi untuk kito jago ibu. Nabi kato gapo? Sekironyo ibu aku masih ado. Denga pemudo semuo. FC Ayoh Mai ni banyok วัยรุ่น, banyok pemudo. Denga semuo perkatae Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, sekironyo ibu aku masih ado. Cukup perkatae ni cukup. Aku duk semaye, Nabi kato. Buke semaye sunat, semaye fardu. Takbir Allahu Akbar. Buat takbir ni ore panggil masuk dale semaye doh lah. Takbir Allahu Akbar. Takbiratul ihram ni hare doh. Kecek, make, minum hare doh. Aku duk semaye, pah tu baco Fatihoh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mulo baco Fatihoh. Denga soro ibu, soro ibu mari di pitu masjid lah. Fardu Nabi semaye masjid. Kito la ni masalah sikit deh. Keno bahagi ore gile gi semaye, ado semaye rumoh. Tak apo, tu hal lain. Sayo nok royak kato Rasulullah semaye di masjid, semaye fardu, mulo takbir, baco Fatihoh, soro di pitu mari berdiri. Katokanlah, maso tu ibu takdok, Nabi kato, kalu ibu aku masih ado. Nabi kato gapo? Denga soro di pitu, "Ya Muhammad," ataupun Ahmad, Aminah yo panggil belako. "Ahmad, ya Muhammad, ya Ahmad." Nabi kato, aku nok berhenti semaye. Masya Allah. Aku nok sahut, nok jawab panggile ibu aku. Allah. Labbaik. Labbaik ya ummi. Labbaik ya amma. Kato, ya ma, ya ibu. Ni ajare Nabi cukup sepatah ni, cerito ni cukup doh. Allah. Nok aja kito sapa kiamat ni, sayo nok royak kato, semuo dale perbuate Nabi, hijroh Nabi, kehidupe Nabi, nikoh kawin Nabi, aja kito sapa kiamat. Ha, hari ni ke, nge ibu walaupun kito setahun sekali yo, negeri kito yo ado วันแม่. Kito soh kiro lah demo maksud gapo, tapi kito keno ingat pado ibu. Setiap hari Nabi le semaye, Nabi paling pado ibu lagi. Nok royak pado kito kato walaupun setahun sekali, hari ni sayo tengok pemudo dale kapong tubik sosial, belalah demo wak cak gapo, sene tengok, beli bare-bare wi ke ibu, surprise, pucuk tange ibu. Ni satu gambare yang mano come. Gambare come. Hok demo duk buat tak tunjuk tu lebih come lagi. Tapi hari ni sayo nok royak kato suasano walaupun setahun sekali, pemudo-pemudo gemar untuk cinto ibu. Maksud sayo royak gapo ni? Setahun sekali Maal Hijrah pun tak apo doh. Sebenar geroke ni, cinto ni, ingat ke Nabi, muzakarah hal Nabi, hari setiap hari. Takut lupo kepado maksud Nabi hok hijrah tu. Tapi satu kebaike besar doh hari ni, walaupun deh dunio nok jadi gapo pun, deh, suasano kito masih ado pemudo, ทีมงานเยาวชน, ทีมงานแม่บ้าน kok kapong-kapong ado ingat kepado Nabi, majlis ingat kepado Nabi. Ini buke main-main lah. Sebab ore yang tak ingat ke Nabi, takdok doh lah, takdok arti. Ha, tu kito keno ingat. Gapo maksud sayo nok sebut dale live male ni? Hijrah Nabi untuk kasih saye pado umat. Sebab tu kito jange tinggal kasih saye. Nabi belo umat mace mano? Fikir kito, fikir jak 1000 tahun dulu, sapa kiamat, umat aku nok jadi mace mano? Umat aku nok jadi mace mano? Ke, nok peje mato tu ummati, ummati lagi. Umatku tu, fikir umat. Hari ni kito terimo risau Nabi, kito terimo sunnah Nabi ni. Kito terimo fikir Nabi ni, usaholah sesamo kito. Hok kasih ke ibu tu, come doh, alhamdulillah tubik. Kasih pado jire, kasih ore tepi, kasih pado ulama. Hari ni suasano kito ngan ulama pun, alamat-alamat kiamat bokeh ado tando-tando, ngan ulama takdok hormat mano. Ni satu alamat kiamat yang besar jugo akhir zaman. Bokeh ulama warasatul anbiya. Kito takdok nabi doh, pengganti seolah kato akhir zaman ni ulama, yang jago agamo, bagi peterange pado kito. Sayo kecek hok ni sikit sebab suasano lo ni jadi dengan ulama jadi tak tahulah. Takdok, hok Allah Taala nok wi berlaku alamat kiamat, yo mesti berlaku semato doh. Tapi jago-jagolah, jange wi kito jadi asbab hok berlaku. Kito yang menghinokan, kito yang membecikan ore tu, kito yang menghinokan ulama. Deh, jange lupo kajikanlah beberapo male hok mano babo kito, ayoh Meng kito duk buat live duk sebut tentang hijrah Nabi. Mungkin sayo nok sebut tak habih di sini. Tapi male ni ayoh Meng wi tajuk sayo pado kasih saye Nabi. Hijrah Nabi ni adalah kaitan dengan kasih saye. Sebab tu besar hati sekali. Kasih saye ni penting besar. Bokeh sunnah besar hok Nabi sebut sendiri kepada Anas radhiyallahu anhu. Ya Anas, mu nok tahu ke dok sunnah aku yang paling besar? Sunnah ni besar belako nah. Dan Nabi kato besar, meme besar. Sunnah kito nok wak lekeh tak leh. Satu sunnah lebih mahal daripado tujuh lapih langit, tujuh lapih bumi. Insya-Allah. Buleh menghidupkan sunnah 100 pahalo mati syahid. Besar sunnah Nabi. Tapi apokoh sunnah hok Nabi kato azim? Ya Anas, mau tak aku nak bagi tahu pada kamu sunnah yang paling besar? Azim sunnah. Anas kato, "Akhbirni ya Rasulullah, cubo mu bagi tahu." Nabi kato, "Anas, sunnah aku hok paling besar." Sunnah ni caro hidup, fikir, risau. Nabi, maksud Nabi tu. Sebab tu sayo royak kato hijrah Nabi kasih saye. Sebab Nabi kato, sunnah aku yang paling besar sekali, hati aku tak ado beci pado umat aku. Dio tak ado beci makno Nabi cinto, Nabi kasih. Umat nok jadi mace mano sekalipun. Ha ni kisoh dale hijrah Nabi mace-mace ni. Ore wak nyanyo, ore sekak jale, ore tutup jale. Tapi Nabi tak ado wak kiro gapo, masih maaf. Gi kepado Madinah. Beberapo lamo duk situ, kelik pulok mari di Mekoh. Bahke kelik ni gagoh doh Nabi. Pengikut dio rama, sawuk sahabat rama. Apo ni, cukup lekak lah, seolah kato ore sokong, penyokong rama, alat senjato cukup. Worih lagi gapo, kelik seolah kato dio fatah, dio mene doh. Ore hok duk wak nyanyo ke dio, dio wak gapo? Ore lari maso tu, riwayat ore lari, katuk pitu. Katuk pitu. Hindun hok upoh Wahsy suruh bunuh Saidina Hamzah, hok ni lebih-lebih takut mak musuh, seteru, Hinda. Lari katuk pitu, siap aku hari ni, Muhammad akan balah aku. Aku wak nyanyo teruk ke dio, katuk pitu. Lamo waktu male tu, katuk pitu senyap, keno tak ado piyo ketuk pitu. Sebab kalu bene ni seolah kato gi buko pitu ko habih. Mano ore wak nyanyo kito? Mano puok wak nyanyo aku? Dok. Henda tutup pitu, takdok bunyi gapo. Sebenarnyo ore bene ni, tebiat puok dio, dio bene, yo palu gende, yo bejogek, dio gapo lah. Puok ni Muhammad mari daripado Madinah, kelik mula ni. Lepah pado ore wak nyanyo ni. Keno takdok bunyi palu gende, takdok bunyi besoro menari anok daro kito, takdok bunyi rapah anok mudo, takdok keno zalim ni. Henda buko pitu sepik. Waktu male tengok takdok. Duk mano habih puok ni? Henda tubik gi di Kaabah tengok ado duk tawaf. Puok sahabat. Maso masuk duk atah belake uto, atah belake kudo, maso masuk ngan uto, Nabi duk atah uto. Sahabat hok pasing, hok duk ngan Nabi ni ado lagi sifat. Hari ni kito kelik rumoh kito mula doh. Kito fatah doh. Pakak buko dado lah. Nabi kato tunduk, jange tunjuk megah. Pakak duk jeling ko ore takut, ore Mekoh takut kito. Tunduk, tunduk. Hinggo kato sahabat pun tok berani. Hinggo riwayat Nabi sendiri tunduk. Kalu kito duk atah belake uto, kato uto ni tinggi. Zame dulu uto ni kalu lo ni keto Boeing tinggi. Megoh lalu tengoh ore besar. Nabi duk atah uto, Nabi royak ko sahabat tunduk. Takut ore takut kito. Pehe dok ni? Takut ore takut. Bimbe, ระมัดระวัง tu kasih saye tu. Cinto tu, walaupun musuh. Hinggo riwayat Nabi tunduk. Dado rapak denge goh uto. Uto ado goh ke? Tunduk. Hok lari-lari, Hindun lari masuk dale rumoh. Sapa male tok tubik. Senyap, takdok mari ketuk pitu. Hindun tubik gi di Baitullah. Tengok di Baitullah duk tawaf, duk semaye sunat, duk berdoa, duk bergatung di kain Kaabah teriak. Hindun masuk rapak, puok ni duk kato gapo, duk mitok ngan Tuhe laknat puok kito wak po. Hok duk teriak, duk tawaf, duk semaye. Hindun gi dengar sore sahabat duk teriak di Baitullah kato gapo. Ya Allah, maaf semuo lah puok Quraisy, puok Mekoh ni, hok duk wak nyanyo kito dulu. Hindun kato buke doh. Kito duk pehe kato dio nok balah, nok tinok kito, nok bunuh kito, nok balah kito, tidok, buke. Esok ke Hindun gi jupo denge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buleh dok aku nok terimo Islam? Nabi kato silakan. Ni muhabbat. Takdok doh kito kasih pado ore hok wak baik ngan kito tok payoh. Kasih ngan saing hok duk ngaji sekali tok payoh. Kasih kepado ore wak nyanyo, kasih kepado ore beci, kasih kepado ore zalim. Hai, hai, hai. Hok ni tinggi ni akhlak nubuat. Ni hijrah Nabi denge kasih saye. Gapo nok jadi atah diri dio, tok kisah. Gapo ore nok wak dio. Sebab tu denge kasih saye Nabi ni lah, denge hijrah Nabi ni lah, tersebar kembe agamo, hidup di Madinah, tersebar di Jordan, di Yaman, di Mesir, di mano tempat, hinggo kito Fatoni Darussalam, hinggo kito Malaysia, Indonesia, Brunei Darussalam. Walaupun Europe, Amerika, Rusia, ado Islam, ado Al-Quran, ado ore perdoh, ado masjid, ado suaro azan. Sapo ni? Hijrah nubuat denge kasih saye. Kalu hijrah sajo takdok kasih saye, gapo? Pacung dio, pacung dio, tindah dio, balah dio, jijok dio. Tok sapa kito. Hari ni deh, muhabbat Nabi, hijrah denge serto kasih saye Nabi, kito semuo milik sunnah Nabi, milik Islam, milik Al-Quran. Sebab tu adik-adik, ayoh ibu, ibu bapo, deh, peminat semuo. Jange lupo hari ni kelimoh ni sayo suko sekali ayoh mai kato hijrah denge kecintae. Insya-Allah. Kecintae hok besar, hok takdok dale masyarakat kito lo ni, hok buke kato takdok langsung dok, kekurange. Hok lain belako, belajar belako, mengaji belako, tapi nok jadi lebih lagi wikrik pulok lo ni jadi mace-mace, nok jadi nafsi doh. Jange lupo Nabi peje mato ngan ummati. Kito jange jadi nafsi lah. Nabi ummati sapa peje mato. Buke tah ribo Aisyah sajo. Riwayat Pade Mahsyar pulok, ya Rabbi ummati. Buke ya Rabbi zaujati. Buke ya Rabbi Hasan Husin. Buke ya Rabbi ashabi. Ya Rabbi ummati. Sayo dan kamu semuo, peminat FC Ayoh Mai semuo, kito adolah umat. Sebab tu hijrah 1443 ni, ingat doh hijrah Nabi berapo perkaro? Syirik kepado yakin. Kito ore berime, yakin ngan Allah keno jago. Bid'ah kepado sunnah. Sunnah Nabi ado perubahe berapo kali setahun sekali ni, kito ingat ni, kito wak suasano ni. Lepah tu dunio kito jadi akhirat. Deh, jange galik sangat. Hari ni lebih-lebih lagi. Lepah sore-sore peje mato, lepah sore-sore innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kito raso ore tepi rumoh, kito raso saing, kito raso kato waris. Kito tak tahu bilo. Sebab tu hari ni maso ado lagi pado kito, peluwe ado kito, nyawo ado, nikmat ado. Gunolah kasih saye, jagolah diri kito, keyakine, jagolah sunnah diri kito. Jadilah maksud kito gerok hari-hari ye timbe rate untuk nok bino akhirat. Jange duk timbe harto dunio sajo. Kupolah untuk akhirat rate. Lepah tu jange tinggal muhabbat. Muhabbat di sini, kasih saye hok maksud Nabi, Nabi jago agamo diri dio, jago perintah Allah atah diri dio, sebar kepado ore Madinah. Kelik mari bino di Mekah, sebar sahabat kepado Urdun, Yemen sebagainyo. Hari ni kito jugo ayoh ibu, adik-beradik sayo deh. Tengok rate anak-anak mudo dale kapung, tengok rate anak daro kawase kito mace mano deh. Ni kasih saye Nabi, ni hijrah Nabi tue-tue. Hijrah Nabi nok wi timbul agamo sepenuh dale kehidupe umat. Ni kesimpule, wallahi. Pangkat lah. Harto bendo lah. Wanito lah. Kalu Nabi terimo tigo perkaro tu, habih kito. Tapi Nabi tolok demi untuk kasih pado umat. Tapi saye sekali, saye sekali hari ni kito tengok suasano kito kalu ore hok bagi taware ke Nabi tigo perkaro tu, Allah Taala wi hidup semulo dio. Wi yo bakik semulo, bawok mari celek mato dale negeri kito. Katokanlah negeri Thai kito lah, kawase kito, kawase Songkhla, Thanin, Naro pun tak apolah. Dio tu, Yahudi tu. Celek mato mari tengok. Pakai betepuk tange. Lopak pakai kalu zame sahabat tu lambung. Hari Umar radhiyallahu anhu masuk Islam tu lambung kain sube. Takbir bunyi habih seluruh Arab. Allahu Akbar, Umar terimo Islam. Sayo nok oyak kato, ore hok tawar tigo perkaro ke Nabi tu kalu yo celek, Allah bawok yo mari celek pak kito. Yo lambung kain, poh, yo takbir jugo. Yo tepuk tange, yo cayo jugo. Bakpo? Tigo perkaro ni umat Nabi duk pening belako. Allah. Pening ngan pangkat, pening ngan harto bendo, mabuk ngan ore tino. Hok Nabi tolok, umat duk pening. Sebab tu adik-beradik sayo semuo deh, hijrah Nabi kito untuk rujuk kelik. Nabi hijrah Madinah, kito keno rujuk kelik kepado zame Madinah. Zame kito 1443 ni. Kito keno hijrah perasae rujuk kelik zame Nabi. Gapo Nabi buat? Duk ngan keadae kasih saye sesamo satu samo lain. Deh, jago perintah Allah, jago sunnah Nabi. Kasih saye sesamo umat. Walaupun mereko itu buke ore Islam. Ange-ange kito tu keno ado ange-ange. Satu hari dio akan terimo kelimoh. Dio akan terimo kelimoh. Hari tu dio jadi adik-beradik kito. Walaupun pemudo dale kapung kito duk dale keadae derako ke Tuhe, katokanlah kayo mabuk. Jange hino sangat. Jange sapa beci, sapa tak dok gamok. Hari ni beci lebih kek. Beci sapa ke supoh, sapa keturune anok, baso anok ore tu. Jange telajok kek sangat. Ore hok tak semaye, ore hok kayo mabuk, ore hok duk ngan berjudi, ore hok duk ngan derako pado Allah. Hari mano dio taubat, wallahi, hari tu Allah terimo taubat dio, dio akan jadi kekasih Allah, jadi wali Allah. Allah. Ha tu, sebab Allah ado sifat Rahman, kekasih. Sebab tu nok jago hari ni suasano kito, seperti sayo duk sebut tu, kalu Yahudi mari, Yahudi tepuk tange. Nabi tolok, umat ni baloh kerano harto. Nabi tolok pangkat, umat ni putuh hubunge kerano pangkat. Hari ni kito hubung kelik semulo denge kasih saye. Baco sejarah Nabi bab hijrah ni, ha, Babo Soh duk royak doh, 3 je kalu Babo Soh kecek tak habih. Hijrah Nabi. Tapi kesimpule male ni molek ayoh mai wak tubik muhabbat. Hari ni gunolah kasih saye, cinto kepado umat. Cinto kepado samo saudaro, cinto pado umat. Walaupun dio jadi mace mano, ange-ange satu hari Allah tukar. Allah akan pusing hati dio. Allah akan pusing hati anok mudo kito hok tak semaye, buleh jadi semaye. Hok syirik buleh jadi yakin. Hok bid'ah buleh jadi mukammal sunnah dale kehidupe. Sapo buleh tahu? Allah pusing hati Hindun. Allah pusing hati Wahsy. Jadi radhiyallah. Masya Allah. Wahsy radhiyallah. Hindun radhiyallah. Hok Nabi tak leh tengok muko Wahsy tu. Tak leh tengok muko, masuk Isle doh, nok murih budak. Oh, Tak apolah, mari tapi duk di belake sikit. Buke beci, tapi tak, bo tengok muko mu, ingat kepado pok sedaro ku hok mu cicir. Telingo kerak, colek mato kerak, hidung kerak, lidoh. Aku ingat tu sedih hati, buke beci ke mu, duk pah belake sikit. Hindun Allah terimo, Wahsyi Allah terimo denge perubahe ayoh ibu, adik-beradik sayo semuo. Allah. 43 doh tahun ni deh. Hijrah Nabi. Hijrahlah kehidupe kito. Hijrahlah imaniyat. Hijrahlah ibadat. Hijrahlah muamalat. Makno wi betul lah. Hijrahlah muasyarat kito, wi betul caro Nabi. Pergaule kito, jago hati sesamo kito, kasih saye sesamo kito, timbe raso sesamo kito. Cek hati masing-masing kato 43 doh hijrah ni. 1443 doh ni. Keyakine kito taro mano nok peje mato jupo nge Allah. Sunnah Nabi taro mano nok jupo nge Allah. Dunio kito nok bawok gi akhirat buleh make apo perkaro. Ke duk raso kato dunio, dunio gi akhirat tak dok sekaro habuk eh. Milik tak apo. Tapi milik wi jadi akhirat. Abdurrahman bin Auf kayo sekali umat Nabi, tapi akhirat yo kayo pulo. Asyarah mubasyarah masuk syurgo tanpo hisab. Betul panggil dunio akhirat tu hok Nabi nok eh. Hijrah Nabi tak dok royak Abdurrahman mu bereti nego ha. Sekat duk Mekoh jadi mari duk Madinah mu bereti. Ore Madinah cocok tane, pakat mari cocok tane mu tok soh duk menego. Akhirat jadi ha, mari duk sejik jadi. Dok, menego, tapi wi jadi akhirat. Sahabat kato, "Ya Rasulullah, kami nok gi di Yaman, nok gi menego ni." Nabi kato, "Semaye dulu. Mitok pertolonge Allah, nge Allah, wi jadi akhirat pernegoe kamu." Sebab tu tigo perkaro ni sayo pese sokmo, male ni male ayoh mai buko peluwe pado sayo, tak dok kecek banyok bule ni. Tak dok kecek ceramoh, baye pun tak dok, duk wak live jugo aloh-aloh kecik-kecik. Tapi alhamdulillah hari ni ramai FC ayoh mai ni nok kecek hok ni jugo, tigo perkaro ni jago baik-baik. Hijrah kito keyakine. Hijrah so lagi, hijrah kepado sunnah Nabi. Hijrah so lagi, wahai pemimpin semuo, wahai ore menego semuo, buleh bawok pemimpin kamu jadi akhirat. Umar radhiyallahu anhu pemimpin dunio akhirat. Penego kamu buleh jadi akhirat. Abdurrahman bin Auf, penego akhirat. Ore jadi penego, ore jadi ผู้นำ, ore jadi pemimpin, semuo hari ni hijrah deh, kito pakat hijrah sebab kito masih ado lagi nyawo, kito masih ado lagi, apo ni, kemudahe. Dek Allah panggil khatam hari tu. Ha, hari ni sayo buleh kecek, buleh wak peringate pado sayo sendiri katik, pado tue-tue semuo ni. Taro tu yo, sayo duk gi mari, gi mari kecek hok tu yo. Deh hok lagi tu babo soh doh proses doh. Hari ni nok kecek nge ayoh mai, masya-Allah. Nok wi FC ayoh mai semuo dengar ni. Makno kasih saye lah sesamo kito. Ado lah tukar hijrah mato dulu deh. Mato kito duk biaso tengok keburuk ke ore. Tahun ni tengoklah kebaike. Lidoh kito duk kecek biaso-biaso. Sayo pun biaso duk kecek deh. Tobat istighfar. Hari ni banyok kecek kebaike sedaro. Banyok kecek kebesare Tuhe. Tak payoh kecek hal lain hari ni. Kecek kekuasae Allah. Wi masuk dale hati kito. Puji Allah wi banyok. Hal umat tak soh duk pado lah, hal keburuke, doa sudoh. Buke tak wi pado hal gapo, tak wi pado hal keburuke. Dunio akan berlaku doh. Allah Taala kato berlaku, berlaku. Nabi sebut kato akhir zame nok kiamat berlaku sikit, akan berlaku. Tapi dio berlaku doh, kito ซ้ำเติม, kito jijok, kito supoh, kito laknat dio, kito beci ke dio. Jange, buke kijo kito hok tu. Kijo kito doa. Kasih saye. Piping dio, bantu dio. Lepah tu wi jale pado dio, petunjuk pado dio. Sapo sayo duk royak tu, ore tak dok kelimoh, ucap kelimoh, wallahi, hari tu yo adik-beradik kito. Innamal mu'minuna ikhwah ke? Ore ucap kelimoh ni ikhwah ha. Sapo dio ikhwah? Ore hok sebut kelimoh. Innamal mu'minuna ikhwah. Mukmin sapo? La ilaha illallah. Sebab tu hari ni kufur, mace mano pun jadi adik-beradik kito. Jahil, berdoso besar, duk dale kegelape, duk dale maksiat, yo tobat bilo, ore tobat, Allah janji doh nok cuci. Allah wak janji sendiri, doso tujuh lapih langit pun, dio tobat, Allah nok cuci samo nge baru beranok. Masya-Allah. Hari ni sayo jamin garanti depe sayo hok duk tengok FC Ayoh Mai. Doso puok kito semuo ni ado. Tapi kalu capur ambik doso sayo, ambik doso semuo hok ado ni, maaf ni sayo tak dok nok kato ore berdoso, tapi ado. Kupo doso puok kito tak sapa langit pertamo, wallahi. Allah kato langit tujuh Allah nok maaf lagi. Puok kito joli-joli le kapung, pemudo, วัยรุ่น, pemimpin hok kito duk supoh. Tak samo nge Firaun. Firaun Allah nok maaf kalu tobat. Ore kayo hok duk kito duk kato takabur ore kayo ni weh. Kedekut ore kayo ni, ore kayo ni tok keno agamo, tok pado, kito duk supoh ore kayo. Kayo hari ni tok samo nge Korun. Korun taro derako dio, kalu tobat Allah nok maah lagi. Tekoh duk tele di bumi tu. Allah kato, "Musa, kalu Korun sebut namo aku sepatoh, aku nok tulung." Itu Korun, itu Firaun. Allah buko jale lagi. Pah kito, kito umat Nabi, buke kaum Nabi Musa. Kito umat Nabi, buke kaum Nabi Lut. Sebab tu buko jale pado pemudo. Buko jale kepado umat. Seperti mano Ayoh Mai duk mengaja, duk ceramoh, duk royak pado FC semuo tu lah. Hari ni kito proses lah, tahun baru doh ni. Tambohkan ilmu, melekat ilmu kito, melekat amale gatek, melekat semuo lah. Hok sayo duk sebut sani, kito pakat melekat, tuka, hijroh. Ni maksud hijroh yang sebenar. Tapi hok sayo tok sir tingga, hijroh hok Ayoh Mai wi sayo, hijroh kecintae. Kasih saye banyok nge keluargo, nge jire, nge umat. Gapo hok Nabi kasih pado umat, Nabi masukkan agamo dale kehidupe umat. Hari ni kito kasih ke anok, masukkan agamo dale anok-anok. Kasih ke isteri, masukkan agamo kepado isteri. Kasih kepado jire, masukkan agamo jire. Kasih umat, masuk agamo. Kito tok anda, belaja. Ni, tok guru duk depe kito, babo duk depe kito. Bertabure จังหวัด wilayoh masing-masing ado ulama. Belajalah ilmu agamo. Deh, untuk nok sebarkan agamo kepado umat seperti mano Nabi sallallahu alaihi wasallam sebar agamo pado kito. Sayo raso sayo kecek lebih maso ni banyok dio mari panah enjing ni tok khabar. Sayo tok leh kecek Nabi, cinto Nabi ni raso kito ni berat mano. Ore panggil bahaso Siye gak หักหลัง kalu kito tok leh bersaing doh nge Nabi. Royak cinto Nabi, cinto Nabi, tapi perbuate kasih saye nge umat hok Nabi duk kasih kito takdok lagi. Sebab tu kito pakat tobat tahun baru ni, kito pakat berjale nge kasih saye deh. Pakat niat belako, insya-Allah. Seroh pado Ayoh Mai sikit gapo nok kato. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Banyok sangat buleh pengajare. Pengajare yang dikeluarkan oleh Maulana kito tentang dengan banyok hok ulah tentang dengan kecintaan. Allah, baru kito beraso jelah. Beraso jelah. Apo gak dimaksud di dale hijroh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ado besar di dale tu, matlamat besar ialah kecintaan. Cinto, kasih saye terhadap umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu itu buleh kito ambik doh pengajare tu. Buleh ambik banyok pengajare kecintaan. Cerito benar. Doh lebih-lebih lagi kito keno cinto sesamo kito. Cinto sesamo kito, cinto agamo, cinto keluargo, cinto masyarakat. Semuo kito keno tane, keno tane lo ni. Yang sekare lo ni kito dilando oleh Covid ni, krisis Covid ni, betul Maulana sebut sani, menyebabkan kito raso terasing. Beraso kato aku nok selamat aku yo, ore panggil kato sifat ananiyah. Ananiyah ni kalu bahaso Siye panggil เห็นแก่ตัว. Ini yang menyebabkan cinto kito ko terlupuk, terlupuk, terlupuk. Tidok makno, kito ni tidok taruh sifat al-isar. Isar ni kito keno pentingkan ore lain lebih daripado diri kito sendiri. Itu hok Nabi kito tane kepado umat-umat, sahabat-sahabat dio dulu kalo, yang sepatutnyo kito hidupkan kembali semula. Berapo banyok lo ni kito perhati tengok, tilik dan dengar berito-berito ananiyah. Makno kito penting diri kito. Asal aku selamat, sudoh. Aku kenye buleh. Ha, demo ikut demo situ lah. Demo tok ado sapo lah. Setengoh-setengoh kito tahu ore hok pesing raso ore kapung, ore awam biaso, takdok apo teh Maulana deh. Setengoh ni ore duk mari mengayu kito ni. Ado lapeh budok-budok วัยรุ่น lah, mari duk mengayu dale inbox, dale chat. Yo tok Ayoh Mai, kito tulung aja kito ambik air semaye buleh dok? Kato, oh, buleh, takdok masalah, kito aja, kito aja. Dio kato kito ni pernoh lah tanyo sore ustaz ni, suruh aja caro ambik air semaye. Dio kato mung tok gamok ambik air semaye tok anda. Oh, hok ni lapeh ni mo tanyo. Menyebabkan dio beraso malu nok tanyo. Lepah pado tu yo sege nok tanyo ore. Lepah tu kito nok royak kato cinto kito takdok. Takdok cinto. Bendo-bendo agamo pulok yo tanyo nok ambik air semaye. Kito hok reti aja lah. Ha, ni nok royak kato kito penting diri. Molek Maulana sebut sat ni kito beraso besar hati. Beraso buko dado. Beraso kato kito kure lagi cinto. Takdok lagi kito hok Maulana sebut sat ni. Semuo Maulana sebut kato, oi, kito tok sapa nok capa lagi. Takdok lagi cinto kito kepado sesamo kito, kepado umat, takdok lagi. Kalu nok masuk kato hok Nabi kito bowok besarnyo matlamat daripado Mekoh gi ke Madinoh, kecintaan. Kalu nah Nabi tok se, takdok cinto kepado umat, Nabi ambik tigo bendo tadi. Harto, takhta, wanito. Tigo ta, ke? Ulama sebut tigo ta. Harto, takhta, wanito. Tapi Nabi kito tolok. Nabi kito ado berucak, sekironyo kalulah kerajae langit Allah wi ku milik, kerajae bumi Allah wi ku milik, aku akan tok tingga perjuange ku, tok tingga dakwah ku, sehinggo aku berjayo di dale dakwah, ataupun aku mati tengoh-tengoh duk berdakwah. Itu nok oyak cinto Nabi terhadap umat dio. Hinggo sapa jauh mati tengoh-tengoh duk berdakwah. Masya Allah, tabarakallah. Ingat, deh, ambo ni cinto nah kepado Maulana kerano Allah. Tiap-tiap kali ambo dengar Maulana ceramoh, ambo suko sangat dengar betul mano Maulana sebut, hai, hai, hai. Pasal apo? Beraso lembut hati dengar betul hai, hai, hai. Dan mungkinlah sedaro kito hok bersamo dengan kito male ni suko jugo dengar Maulana sebut hai, hai, hai. Makno perkaro ni menarikkan, supo nok kato kito duk galik, kito duk nyero, tulung tepuk wi kabar. Hai, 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 kabar-kabar wi. Seolah tu begitu. Hak ni jadi เอกลักษณ์ bagi Maulana kito bilo sebut hai, hai, hai. Suko dengar. Alhamdulillah, terimo kasih banyok Allah Taala hantar Maulana kito di tepak tigo wilayah untuk pegerokke, untuk wi kabar, untuk wi sedar umat-umat tigo wilayah. Alhamdulillah, terimo kasih kepado Allah banyok-banyok yang Allah Taala hantar ore semace ni mari di tepak-tepak kito. Lalu tu ambo nok beri sikit lagi deh, raso suko sangat dengar Maulana duk royak cerito panje. Deh, nok royak, nok beri Maulana sebut satu sikit. Ha, bendo ni, bendo hok keadae semaso saat ni royak bab cinto bercakap doh tu. Mungkinlah sedaro kito yang bersamo dengan kito ni lebih kure 700 ore ni duk samo dengan kito ni. Deh, duk dale live ni lebih kure 700 ore. Hok mano masuk bersamo dengan kito lebih kure 700 ore ni, pakak-pakak kongsilah, kito share lagi. Dan mano hok FC Maulana ni, hok duk cari kato, ih, Maulana ni pakai Facebook mano, duk ngajar hari gapo gatik, buleh ikuti dale page. Ya, Maulana sekare lo ni ado page yo suku, yo ado duk buat baye, kade-kade waktu subuh, kade-kade lepah mengarib, ha, duk baco kitab. Deh. Ha, namo gapo itu page Maulana? Oh, sayo nak Salman. Ado telekak pulok ni. Namo page. Namo dio. Namo Salman Gaddafi. Salman Gaddafi Official. Official. Bulehlah sedaro kito yang bersamo dengan kito male ni 700 lebih. Beraso nok ikut, duk cari-cari Maulana ni duk wak baye mano, duk ngajar mano. Ha, ikut dale page dio. Namo page Maulana Gaddafi Official. Ha, buleh kito ikut bersamo dengan Maulana kito. Jadi, kito nok beri satu round lagi, raso tok puah hatilah dengar saat ni, beraso sok sangat. Ha, beraso tertarik sangat, ha, dengan sebute-sebute ataupun ucape caro berulah. Ha, Maulana bagi saat ni banyok sangat hok kito buleh ambik. Nok beri satu bendo lagi ataupun satu tajuk lagi, satu point lagi, supayo Maulana beri sikit semangat lah, kito panggil beri semangat deh kepado sedaro maro kito lebih-lebih lagi khusus tigo wilayah kito, dan jugo sedaro kito hok duk sebeloh Malaysia pun bersamo jugo dengan kito male ni, beri semangat sikit yang mano sedaro kito duk melando lah kan ni deh. Duk keno Covid, katokanlah kijo payoh. Kade-kade setengoh-setengoh jadi ore panggil tu kesobare hok ado pado seseore itu menyebabkan tercabar. Beraso, oh, aku tok roh sobar roh main gini. Itu ado setengoh-setengoh hinggo sapa pikir nok bunuh diri, pikir beraso, baik mati gini. Semogo-mogo Maulana beri ucape sikit semangat, beri ucape supayo timbul kesobare menamboh lagi pado sedaro kito tigo wilayah, dan begitu jugo sedaro kito yang ado di tepak lain, Malaysia, Indonesia, Singapura pun ado jugo bersamo dengan kito. Dipersilakan Maulana sikit deh. Jadi, alhamdulillah deh, di apo ni, serato tepak, bahke seluruh dunio lah. Ujie samo ore panggil corona COVID-19 ni. Seluruh dunio. Sebagai ujie lah, ujie yang terbesar sekali. Tapi kalu tengok dale sejaroh, yo buke sekali ni. Yo zame kito, yo zame kito, yo kito beraso kato besar, kuat. Kalu tengok dale sejaroh gi hundur belake pado 100 tahun dulu pun biaso berlaku. Haro-haro dunio menyakit ni, biaso menyakit ni, biaso berlaku. Oleh ke 100 tahun sekali ni adolah ujie yang berat-berat. Kito soh hundur gi kepado zame Nabi, kalu zame Nabi tu meme wabak taun tu. Panggil ujie Allah ni ado setiap zame. Zame kito molek berlaku zame ni. Terakhir doh. Tapi kito keno ingat deh, ujie Allah ni Sebalik tu yo ado kebaike. Balik ujie Allah. Tapi nok dapak baik ataupun tok baik atah diri ore keno uji tu. Nok rugi ke nok labo atah kito zame sekare lah ni yo tubik duo gulung ni. Sayo nok sebut, royak kato semuo ini adalah ujie, imtihan. Ujie daripado Allah. Dan Allah turun doh rupo ujie, yo duo yo, ore. Ore labo, sebab Tuhe nok wi kebaike. Ataupun ore rugi. Atau nok pado kesedare, kalu ore kaba, sedar kato ujie, yo de jago. Tapi kalu telupo hok ni, nok hok besar sekali, ado Allah dale hati ni. Gapo sajo yang mari Allah dulu. Sebab gapo sayo kato, duo ni yo ado rugi labo. Kalu kito sedar, ingak kepado Allah, deh, penyakit-penyakit ni yo satu makhluk. Satu makhluk hok Allah Taala buat, yo nok buat gapo tok leh. Makhluk keno tupe Khalik, ore panggil. Sebab tu kalu kito sedar kato ini adalah ujie Allah, mace-mace kito buat amal, kito buat ibadat, kito istighfar. Sebab tu ado hadis riwayat ore sakit ni, yo gelisoh sakit dio, yo balik tu kato subhanallah sepatoh tu. Gando-gando doh pahalo, tok samo nge ore segar. Sebab tu hari ni sayo nok royak kato วิกฤต ataupun suasano Covid ni satu masalah. Seluruh dunio lah ore panggil. Besar ujie. Kalu kito sedar sikit kato ini adalah daripado Allah. Gapo hok labo? Dale kesusahe ni, Allah Taala, kito ingak kepado Allah tu labo. Lepah tu, apabilo kito ingak kepado Allah, Allah Taala akan apun doso kito. Kalu ore sakit, sabar, istighfar dale kesakite, apun doso. Pah kalu mati, katokelah hok mati, ado adik-beradik kito hok mati deh. Mati cerak dio ni. Ore tak dok tipu, tak dok wak sangka, wak berito untuk kato yo mati denge penyakit sungguh, penyakit wabak ni. Dale hadis, mafhum hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kato kan, ore yang mati denge penyakit wabak ini adalah syahid. Darjat syahid ni meme lah hok nu suku maso sahabat nu. Syahid, darjat syahid ni, sahabat berlombo nok syahid. Allah nok bagi pahalo, pehe dok? Pahalo syahid kepado ore keno wabak. Ha ni dio panggil kebaike. Mati keno mati belako, sapa ajal tok sakut nge penyakit. Tapi ore ni Allah hata penyakit pun jadi asbab. Ore tengok, oh, nyanyo dio keno penyakit. Sebenar, yo sapa ajal nok mati, Allah nok wi syahid ke dio. Insya-Allah. Ha, tu kebaike. Tapi sayo nok kato ore hok rugi gapo? Ha, ni rugi ore panggil ore tok sedar. Penyakit ado doh pun masih duk ore panggil เห็นแก่ตัว tadi duk oyak, ayoh mai duk oyak. Yo. Ambik dale keadae วิกฤต, suasano kele kabuk ni, ambik napok kelebihe diri. Ha, dale keadae ore duk susoh, katokelah kito pelah gi jua bare maha. Demo keno beli semato bare kito sebab susoh. Ha, tu dio panggil เห็นแก่ตัว. Rugi ore ni. Dale keadae umat duk susoh, dio zohir tu tunjuk sifat เห็นแก่ตัว. Ataupun dio jatuh sakit, dio tok sedar, tok napok kato Allah. Masya-Allah. Yo gelisoh hok Nabi murih sekali, ore hok tok terimo atah ujie. Ni ore rugi. Walaupun dunio duk kele kabuk, setengoh ore tu labo situ he. Ore hok rugi ore mace ni, ore tok sedar atah ujie. Allah wak wi dio sakit, nok wi dio ingak kepado Allah, dio tok ingak. Allah wak wi dio sakit, nok wi dio tobat, dio tok tobat. Allah wak wi dio sakit, nok wi dio dekak nok mati doh ni, asbab sakit, asbab mati mace-mace, nge sakit, nge gapo, nok wi dio tobat. Tapi hok tok semaye, dio tok semaye situlah. Hok tok tobat, tok tobat situlah. Sebab tobat ni ado riwayat, sapa kato seminit, ado riwayat sayo baco lagi tok, seje belum nok mati Tuhe terimo lagi. Oh. Seje nok mati. Tok tahu tok nok mati, seje tobat. Pening Allah Taala wak suasano nok wi kito tobat. Sebab tu sayo kato, le วิกฤต lo ni ado ore hok rugi gapo? Ore hok tok sedar. Guno kebolehe dio ni, เอาเปรียบ ore เห็นแก่ตัว tu rugi besar. Dio dapat keno penyakit, dio tok ingak kepado Allah. Rugi. Sebab tu tok sori bimbe adik-beradik sayo semuo, baik hok duk di gapo ni hospital baik. Malaysia banyok saing-saing, apo ni, kawan-kawan sayo di Malaysia. Ado hok worih meninggal, duk khabar berito mari, tak dok gapo. Dio adalah darjat syahid. Kito hok duk sihat lagi ni, sabarlah banyok-banyok deh. Jagolah, apo ni, มาตรการ negeri masing-masing. Malaysia yo ado garise dio, Thailand ado garise dio. Kito jago, jange melampaui sangat, jange lebih apo kato. tok semaye lasung, tok gapo. Ha, kalu kato tok leh jago, tok leh peripun ni rama, kito soh peripun, semaye buleh. Semaye buleh. Kito raso kele kabuk keno ni, Nabi dulu semaye tok serupo ni weh. Ulama ado, tanyo ulama, keno ke dok aku ni penyakik lo ni, ore kato tok leh semaye gitu, keno semaye gini, katokelah. Apabilo ulama kato tak apo, ulama hukum hakam wak tubik fatwa dio panggil. Kito ikutlah. Ulama ni dio mesyuarat nok wak gapo, ittifaq ulama dio panggil. Tak apo doh lah. Tok se kito reko sendiri. Ha, tok se wak nga jahil tok leh, keno wak nga belajar. Tak apo. Keadae mace mano, yo ado. Allah wak berlaku atah Nabi tu. Nabi buat nok ajar umat sapa kiamat. Hari ni wabak, ado maso Nabi. Ore mati peseng tayamum, ado jugo. Sebab tu hari ni caro dio ado. Sebab tu kito tok soh duk bimbe lah. Takut siak lah tok keno, tok puah hati wak po ni. Adik-beradik aku tok puah hati wak po aku semaye ni. Tok puah hati wak po ibadat aku. Ulama ado, rujuk nga ulama. Duk tepi kito, dekat kito deh, kawase kito. Tanyo ulama hal tu deh. Tok soh bimbe. Pah tu sedaro hok duk di, kalu rumoh kito ni panggil โรงพยาบาลสนาม. Kok sekoloh, kok mano deh, mito deh jago sabar lah. Kade-kade ore duk โรงพยาบาลสนาม ni, sayo duk tigo wilayah sayo jale, Segoro sayo gi kawase Tepa. Kade-kade tok sakik kali. Tapi ore panggil golonge duk dale bahayo. เสี่ยง เสี่ยง. Yo keno gi duk situ. Takdok gapo, jago amale, penuh-penuh kito duk situ. Jago amale, zikir, baco Quran, pah tu doa banyok. Walaupun tok sakik, katokelah, hok sakik lebih-lebih lagi. Hok ado, katokelah kito ado sakik, sukak, siak, wak gapo ni, suwok gapo, kito ado virus corona ni, ado. Hok tu lebih lagi, kito ore duk dale kesusahe sakik, doa kito mustajab, doa kito Allah makbul, doa banyok. Katokelah takdok sakik, Allah uji kito, Allah kurung duk situ กักตัว, buleh jago amale, Malaysia baik, duk di mano-mano tepak. Doa banyok, doa untuk diri, untuk keluargo, untuk ore kapung, untuk negeri dan untuk umat. Buke kito sajo duk dale keadae วิกฤต, seluruh dunio lah ni. Kito kato kito ore duk โรงพยาบาลสนาม, duk dale hospital ke kato kito. Ore duk luar pun susoh jugo. Hari ni nok gi kok tu kok ni tok leh. Samo yo kade duk rumoh, wak gapo tok leh. Kito duk 14 hari, 20 hari, tak apo. Kito sabar, doa banyok, doa untuk umat, doa untuk serupo Nabi lah, ummati, ummati. Peluwe pado zame sekare kito susoh hati sikik, doa nga Allah, Allah dengar kecek pe. Allah dengar doa kito. Bahaso Melayu pun tak apo, bahaso Thai pun tak apo, bahaso Kelate pun tak apo, bahaso Kedoh pun tak apo, bahaso Taning Telube pun tak apo. Doa denge Allah. Jange lupo deh. Kito pakai doa. Pah tu, hok duk di rumoh deh, tulung tengok atik lah, tanyo khabar. Tulung tanyo khabar, kito tak leh สัมผัส, tak leh gi rapak denge keluargo. Caro ado, dunio maju ni sebab ayoh Meng duk mano perak, sayo duk Telube Saiburi ni. Buleh wak hubunge. Tanyo khabar atik, ado ibu bapok hok duk di hospital, anok dio berapo ore di rumoh. Tanyo khabar, pah tu bagi pertolonge buleh. Deh, sayo duk buat, duk jadi จิตอาสา, duk tulung tu. Ore Segoro, ore Taning, ore Naro, buleh bagi pertolonge. Ore panggil pakak lah, kito sore nok tulung suti kapung tak rok. Kito sore nok tulung wilayah tak rok. Neh, pah tu kito pakak. Sekadar hok tepi rumoh kito, ore hok duk jago kito kenal, hok tak kenal. Kiro lah kade-kade ado anok yatim. Duk nga mok sore, yo mok keno kurung pulok, sakik. Kade-kade ibu bapok doh mati, tinggal anok, tanyo khabar atik. Ni kasih saye hijroh nok kecek tak habih lagi ni. Peluwe lah kito, โอกาส ore panggil, peluwe pado kito guno kasih saye pakai maso lo ni. Jange เป็นคนที่เห็นแก่ตัว. Zame lo ni, ni zame semangat ayoh Meng duk royak pakak duk nafsi-nafsi, demo-demo tu เห็นแก่ตัว ore panggil. Gunolah muhabbat kasih saye Nabi, kiro sekadar buleh buat. Jange sapa kato lebih kek, lawe denge tertib unde-unde kerajae. Mace tu tak betul jugo. Kito buat sekadar buleh buat. Serupo semaye kawase sayo duk tanyo kawase Tok Ime. Tak dok lare. Tapi buat wi keno caro. Semaye limo waktu, serupo ayoh Meng yo ado bilenge di masjid dio. Jago มาตรการ มาตรการ ขอบเขต hok-hok mano, hukumat kerajae tepak masing-masing, pah tu ulama hok bui tepak masing-masing. Kerajae yo tak pakai unde-unde dio, yo seroh pado ulama. Hak agamo ni. Hak ulama garih wi kito. Nok yo hari ni nok wi kito jago, pakak buat yo deh. Pakak buat. Tepak masing-masing sayo tak perlu kecek lah. Yo tak samo. Kawase Sedau pese lain, hok Taning, hok Jala, kemudahe di segi penyakik ni lah. Jagolah. Kito jago. Jange lupo Allah hok besar sekali. Caro Nabi dulu wak mace mano, kito jale turuk hok Nabi aja. Insya-Allah kito semuo ake selamak dunio akhirak. Tok soh bimbe, tok soh kecewo deh. Adik-adik, abe-abe semuo hok ibu bapok meningga, sayo pun ado warih hok meningga. Saing rapak hok meningga, raso, tapi ingak kato, oh, dio lebih baik pado kito. Dio rehak, dio syahid di sisi Allah. Kito gapo nok berlaku tok tahu. Akhir zame ni alamak kiamak, ujie Dajjal lagi gapo, kito nok selamak ko dok penapih-penapih Dajjal. Allah duk tapih, tapih, tapih. Kito nok lekak ko dok? Takuk luk dio jadi habih. Ha, hok duk mati, ulamak mati. Kito bahayo, ulamak selamak doh. Daripado fitnoh-fitnoh akhir zame, Allah ambik, ambik ore Tuhe kasih. Tingga sayo, tingga puok kito ni. Lepah tu, nok wak mace mano wi selamak katik? Jagolah atah dasar perintah Allah, sunnah Nabi. Tok soh duk ore panggil bahaso Siye gapo? Tok soh duk ตระหนก lah. Kito ควรตระหนัก. Tok soh duk jadi bimbe sangak lah. Kito duk harak ko Tuhe. Deh, ระมัดระวัง, buke ระแวง. Takuk keluargo tu, takuk demo ni. Tok soh duk bimbe lah. Kito ระวัง, buke ระแวง. Deh, mugo-mugo pese ni sayo male ni pun tengoh male lah ni. Sayo duk di, apo ni, kawase dekak nge rumoh dale 7-8 kilo jugok. Sini apo ni, buke rumoh sayo sini, tepak duk buak live, tepak buak live show. Studio. Sebak rumoh ni yo diganggu budok mengaji. Sayo duk tupe madrasah sekoloh. Male-male budok mengaji lagi. Belajar, sebak tu cabuk diri male ni sikik sebanyok yang sayo buleh bagi ni, mugo-mugo Allah Taala terimo kebaike, sayo buleh dapak amal dan munafaat pado pendengar semuo. Salok silak tu kejahile sayo lah. Ado masalah gapo lagi, tanyolah ulamak hok duk depe sayo ni. Ayoh Mai kito, masya-Allah. Denge wairun, denge gapo. Nok puji banyok tok leh, Nabi lari depe. FC lebih kenal lagi, jagolah, gunolah. Masih ado lagi Allah duk sipe lagi ulamak depe kito. Belajar wi banyok. Deh, ambik faedoh istifadah denge tok guru kito wi banyok. Deh, taro ni sajo pesak. Nok kiro ni. ฝากติดตาม katik lah bahaso Thai tu, ฝากติดตาม Ayoh Mai kito. Hok sayo pun Ayoh Mai royak doh sak ni. Salman Kazafi Official. Dale page hok buko ni untuk muzakarah Ime Amal lah. Kalu bab ilmu fekoh, ilmu gapo ni, Ayoh Mai kito tanyo deh. Sayo ni muzakarah bagi gemah hati pemudo วัยรุ่น เยาวชน. Itulah muzakarah Ime Amal. Sekadar ni sajo male ni, seroh kepado Ayoh Mai. Alhamdulillah. Terimo kasih, terimo kasih banyok, buleh ambik pengajare. Sedaro-sedari, muslimin, muslimat sedang penonton yang bersamo denge kito lebih kure hampir-hampir 750 ore ni. Mano-mano yang buleh ambik pengajare, buleh ambik maklumat, mutiaro-mutiaro ilmu, dan buleh ambik semangak. Kito buleh dengar tu semangak tu semangak. Oh, gitu, kito pun doh beraso ho lah, ditino mari beraso sesok dado, mari beraso gelak pikire bilo kito dengar kato kito ado Allah. Ado Allah, balah mano Maulana kito sebuk sak ni, jange terlupo kepado Allah. Kerano semuo yang berlaku di waktu kito sekare lo ni telah berlaku doh di zame ore dulu-dulu kalo. Demo dulu lepah po kito jugok ujie, ujie. Bahke setengoh-setengoh ore dulu berak pado kito lagi. Neh, kito duk kapong, duk dale rumoh, make ni ado, TV ado, internet ado. Duk cumo tok leh gi kano tu yo. Neh, tok leh gi kano, tok leh bebah mace mano dulu, kito raso susoh, raso sepik dado. Jange ado. Maknonyo sedaro-sedari kito muslimin muslimat yang mano susoh denge sebab Covid, kito pikirlah kato kito ado Allah. Ha, balah mano pese ni daripado Maulana kito sak ni. Jange terlupolah itu ajare tu, itu ajare, ajare. Paka-pakalah hidup kito. Semuo hok Maulana kito sebuk sak ni tu, ilmu belako tu. Ilmu untuk kito paka dale hidup kito. Guno selalu doh, buke nanti, nanti esok, nanti luso, nanti bule. Dok, selalu doh. Untuk kito guno dale hidup kito dan buke sekadar kito sore. Buke cukup sekat kito. Apo maklumat yang kito dapak male ni, sapalah, sebarlah kepado saudaro kito, sahabat handai, anok kito, isteri kito, sapo-sapo dio hok di dekak-dekak nge kito yang kito buleh sapake maklumat, sapakelah. Itu masuk di dale kato kito sebarke ilmu. Insya-Allah, alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah, male ni agoknyo istimewo lah. Pisik kito buleh bersamo denge Maulana kito. Dan mugo-mugo insya-Allah lagi ake date ado kemudahe deh, kito ake jepuk pulok Maulana buleh bersamo denge kito pulok deh, Maulana deh. Insya-Allah buleh samo pulok doh lain. Insya-Allah buleh samo pulok. Kerano napok peminat ni suko benar ni. Deh, peminat, makno suko hati benar buleh bersamo, buleh ambik pengajare, buleh dengarke nasihat. Alhamdulillah, jadi male ni lebih kurenyo ni deh, sedaro-sedari, kerano apo? Kerano di tepak Maulana kito duk ni ado curfew. Bilo ado curfew, yo nok kelik lebih kure rumoh dio, lebih kure dale 7-8 kilo tu. Maso pun tok lamo doh ni deh. Habih tu lah sedaro kito, penonton kito kato keno mulo awa male ni, sokmo-sokmo pukul 8.30, pukul 8.40. Kito mulo awa oleh kerano kito nok jago maso Maulana kito yang nok kelik jauh lagi deh. Mugo-mugo sedaro kito yang bersamo dengan kito male ni lebih kure 700 ore lebih ni, pakak-pakak berdoa belako semogo Maulana kito selamat, sihat wal afiah, dan selamat perjalanan dio, hidup dio dale barakah, muroh rezeki. Semuo pakak-pakak berdoa, insya-Allah, insya-Allah pakak berdoa. Deh, lepah tu terimo kasih lah banyok-banyok kepado Maulana kito. Insya-Allah lagi akan date kito akan buleh bersamo pulo deh Maulana deh. Jadi akhir lah kito nok seroh pado Maulana kito tulung tutup dengan berdoa kito. Ambo nok minto amin, nok tupe amin. Dipersilakan Maulana kito tutup dengan doa. Ayo doa lah. Tok leh, tok leh. Male nok ngan Maulana kito duk doa sokmo doh, dale cong kito duk doa sokmo doh. Nok tupe doa Maulana male ni. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، فافعل بنا كما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. Amin. Amin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, mugo-mugo dengan tahun baru hijrah sakarat yang baru ini, barulah segalo kebaike kami, ya Allah. Menekaklah keimane kami, ya Allah. Menekaklah ilmu agamo kami, ya Allah. Menekakkanlah amale kami, ya Allah. Tukarlah syirik kami yang jadi yakin yang betul, ya Allah. Jange wi ado syirik dale hati. Tukarlah kehidupe kami hok dalalah bid'ah jadi sunnah yang mukammal, ya Allah. Jadilah perbuate kami, gerok geri kami dale dunio jadi maksud akhirat, ya Allah. Ya Allah, bagi kebaike semuo mano FC Ayoh Mai duk tadoh tange male ni, ya Allah. Kubul jugo doa mereko, ya Allah. Selamat adik-beradik kami daripado penyakit yang ado duk berlaku ni, ya Allah. Dan adik-beradik kami hok ado meninggal dunio, ya Allah, akatlah darjat syahid pado mereko, ya Allah. Dan adik-beradik kami hok duk ko โรงพยาบาล, rumoh hospital, baik Malaysia, baik mano-mano tepat, oh Allah, bagilah sembuh secepat mungkin, ya Allah. Jagolah keluargo mereko hok duk rumoh, jagolah adik-beradik mereko jugo, ya Allah. Ya Allah, ulama-ulama kami telah meninggal beberapo ore dale wilayah kami dengan maso sikat sangat. Ya Allah, mugo-mugo selamat mereko, bagi nur cahyo dale kubur mereko, ya Allah. Amin. Hok ado lagi, ya Allah, mu bagi kesihate, mu guno lagi, ya Allah. Lebih-lebih lagi Ayoh Mai kami, ya Allah. Lanjutkan umur, bagi berkat ilmu mereko, lanjutkan umur, panjangkan umur, bagi kesihate, ya Allah. Mu guno ilmu mereko, ya Allah, sebagai jadi manfaat untuk umat seluruh dunio, ya Allah. Dan kubul terimo gati ore yang jahil seperti mano aku, ya Allah. Mu guno sikit sebanyok untuk faedoh untuk umat. Meme aku jahil, aku tok panda, aku ore berdoso, ya Allah. Tapi aku nok jugo guno kebaike wi mu guno aku seperti mano mu guno sahabat, ya Allah. Bagi ikhlas dan istikhlas pado puok kami semuo, ya Allah. Ya Allah, terimolah tange puok kami hok duk tadoh male ni, ya Allah. Bagi selamat, bagi jayo, bagi sene dunio jugo akhirat, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين. آمين، آمين، آمين. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم.